cœur du Dahomey colonial, un homme du nom de Jean Plignard avait acquis des terres fertiles près d'un ancien cimetière royal. Les anciens du village l'avaient prévenu. Ne coupe pas l'arbre à la lisière du champ, c'est un arbre fétiche. Il garde les secrets et les âmes de ceux qui sont morts ici. Mais Jean, ambitieux et avide, se moqua des avertissements. Cet arbre gigantesque, aux racines tordues comme des serpents, l'empêchait de planter du cacao. Une nuit, sous la lumière pâle de la lune, il prit une hache et entailla le tronc sacré. À la première frappe, un cri aigu résonna dans l'air, comme si une femme hurlait depuis les profondeurs de la terre. À la troisième frappe, un liquide noir suinta de l'écorce, épais et chaud comme du sang. Mais Jean continua, jusqu'à ce qu'un vent glacial l'enveloppe. Les jours suivants, tout changea. Ses ouvriers tombaient malades les uns après les autres, les récoltes pourrissaient sur pied. La nuit, on voyait des ombres danser autour de l'arbre, chantant dans une langue oubliée. Et Jean, lui, commença à entendre des voix l'appeler, par son nom complet. Pris de panique, il consulta un vieux devin vaudoune. L'homme l'écouta puis déclara « Tu as frappé le gardien des lieux. L'arbre ne se nourrit pas d'eau, mais d'âme, et il a faim. » Pour se libérer, Jean devait offrir un sacrifice de vie au pied de l'arbre. Mais aucun villageois ne voulait l'aider. Alors, dans sa folie, Jean choisit l'un de ses propres ouvriers. La nuit du rituel, il attacha l'homme au tronc, répandit son sang sur les racines, et l'arbre l'absorba comme une éponge, ses branches frémissant comme des doigts vivants. Le lendemain, les récoltes refleurirent. Mais Jean n'était plus le même, ses yeux étaient devenus noirs, et son ombre se mouvait seule. On raconte qu'il vivait, mais qu'il n'était plus un homme. Plutôt l'agent de l'arbre, chargé de lui trouver d'autres âmes. Aujourd'hui encore, au crépuscule, si vous passez près des terres de Jean Plignard, vous pourriez entendre la hache frapper, et un cri qui ne s'arrête jamais.